Oyuncu Muru kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erdem. Şimdi sizinle Unturned oynuyoruz. İlk videoyu yayınlayamadım. Nedenini sorarsanız şey oldu arkadaşlar. Ne oldu? Videoda çok fazla ses vardı ve benim küçük kuzenlerimin de sesi vardı. Bir de videoya yanlış başladım. Yanlış intro koydum. Geber. Geber. Hah, geberdi. Heh. Bunu al. Buraya koy, geliyor. Allah'ım. Nasıl koyacağım abi ya? Heh. Gel buraya. Gel buraya, gel. Gel sen. Gel sen. Gel buraya gel. Geber. Oh yeah. Bunun benzini kaç? 10. Alamıyor muyuz arabadan acaba benzin? Benimkinin 50. Bunun kaç? 10, 50, 17. Yok, benimki daha iyi. Buradakileri temizleyeceğim şimdi. Oha, burası uçak sahası mı? Geber dostum. Mallar ha bunlar. İlla yanına. Çüş, uçak var. Biniliyor mu uçağa? Biniyorsa kaçalım abi. Yok, binilmiyormuş. Bu ne hayat? Geber dostum. Oha, burası ne lan böyle? Çüş, hammer var. İşime yarar mı? Alırım ya. Abi sende sırt çantası var mı? Abi sende var mı? Lazım abi. Abi hırlama, ağzına sıçarım. Arabayı buraya getireyim. Dur, şu çekici alayım ben. Şu benzin şeyi, abi şunu atalım ya. Alalım, pick up hammer. Bunu bir dakika abi. Yok. Amerikan pistol. Şunu şuraya alalım abi, bunu. Abi yere attım. Heh, tamam. Şöyle böyle vurur mu? Çok yavaş vuruyor abi. Neyse. Testlere baktım, benzin işi falan çıkar, çekişle de alırım abi. Mahalle kavgası gibi. Arabayı oraya çekeyim. Benzin var orada. Benzin gel. Neyse, buraya aldık arabaya. Abi yemek yiyeceğim. Ah, gözlerim yanıyor ya nedense. Ah, full oldu. Araba benzini full yapmam lazım. Bir de elimdeki gaskeni full yapmam lazım. Yolda aksi takdirde benzin yok. Giyi olacak hacılar. Ah, hacılar nereden çıktı arkadaşlar? Gözüm yanıyor. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Ulan kalbim duracaktı. 93 diyorum. Ölüyordum. Ay, fullmuş. Tamam. Bunu da şey yapalım. Dolduralım. Bir tabanca mermisi bulduğum an direkt work yapıyorum. Yes, we can. Abi Allah'tan şey ya. Bunlar da önceki şey gibi hani adı ne diyorum? Aa, yumurta yedim. Direkt buradan U dönüş yapıyorum. Buranın sonunda bir şey var mı acaba ya? Bakmakta şey var abi. Bakayım bir. Ondan sonra bir şey yokmuş. Direkt drift. Drift yapamadık. Arabada ABS varmış. Direkt buradan dönelim. Arkadaşlar bunları nereden yaptın? Bunları nereden yaptın derseniz, eşyaları. Ben ilk önce başladım.
devam ettiriyordum. Yanlış şeyler yaptım işte, videoda aşırı küfür vardı, bilmem ne vardı, onu yayınlamayacağım ama çok isterseniz yayınlarım. Öyle. Öyle arkadaşlar, arka sesi duydunuz. Bundan daha fazla ses geliyordu. Kulaklıktaki olan arkadaşlara rahmet diliyorum. İşte o videoyu atarsam. O ne alaka abi? Ha, devrilen için. Ve oradan bir tane araba geliyormuş, zombiler tarıyormuş beni falan. Abi komedi ya. Komedi olurdu valla. Aha tünel. Kazım abi, tünele giriyoruz abi. Seni sonra ararım. Burada ne var abi? Abi. Yapma. Bu harita o kadar küçük mü? Aynen, köprüye girilmiyor. Dön abi buradan. Dön dön dön. Aha, burası raymış. Aa. Biliyordum böyle olacağını yani. Aşağı mı gideceğiz? Düz gitmiştim. Aşağı gideceğiz herhalde. Hem canım niye az ya? Şunu craftlayamıyor muyuz? Sen kal bir dakika burada. Şuna basınca ne oluyor? Swap. Swap ne? Bak craft buradaymış. Craft demir ediyor. Hayır. Bunu craftla acı. Bu ne? 4 tanesi rock veriyor. Bunu da craftla. Bunu da craftlayalım. Bu ne lan? Kurşun yok. Yok. Sağ olasın. Yok yok, sağ olasın. Inventory. Arabadan ineyim. Orada bekle. Bandaj. Bunu kullanalım. Kullan. 68 oldu. Normal olsaydı %5 can dolduruyor. %5 değil mi? 5. Şimdi buradan gidelim de ya. Burası tren yoluna mı çıkıyor? Ne oluyor burası? Haritayı ne yapacağız? Buranın haritası o kadar çok küçük mü abi ya? Şaşırdım valla. Aa, burada bir yer var. Abi şehir burası. Burası şehir. Vallahi şehir. Vallahi şehir. Abi dur. Abi dur, bunları teker teker halledeyim. Çekişle halledeyim. Yoksa patates olurum diye düşünüyorum. Gel gel. Gel sen. Sallama Remzi abi. Geber. Arkadaşlar bu arada şu arabanın ismi Rıfkı. Haberiniz olsun. Rıfkı'yla bir seri devam etmek istiyorum. Ama bilmiyorum, Rıfkı dayanırsam veya senden hızlı giden bir araba alırsam GG Rıfkı. La arkası dönülmüş, benim gözlerim yok bunun. Korktum. Burası neresi? Yemek var mı burada? Abi selamünaleyküm. Tamam, alalım o tabancayı biz. Bu ne abi? Oo, break. Bunlar ne? Ha. Korkuyorum abi, tedirgin ilerliyorum bir şey çıkacak diye. Boh da çıkabilir yani, fazla güvenmiyorum. Şu arabalar daha mı hızlı gidiyor acaba, bir bakayım ha. Bakayım. Kaleler var. Görüşürüz. Rıfkı daha fazla basıyor. Biz kara gün dostumuzu satarız hızlı giden arabaya yani. Şaka şaka. Rıfkı, seni çok seviyorum. Bu ne abi? O cam mı? O ne abi? Carrot alalım. Tamam, bana su lazım dayı. Bu ne la? Aha! Travel pack buldum. Abi şu bandajı giyelim. O ne öyle? O ne öyle abi, şey gibi ya. O ne öyle, işçi şapkası gibi, konuşamadım. Aa, burada araba var. Hem de sarı.
Abi bu ne ya? Kontrol edemem abi. Ananı korktum lan. Şerefsizin çocuğu. Abi ölür. Korktum. Ben deliyim. Ya illa bana bunu yaptın. Gel. Başarım kazandım da tahta başarım mı o? Herhalde tahta başarım ama ben zombi keze aldım o başarım abi. Üç abi şerefsiz zombiler öldürdü beni ya. Ay burnum. Abi yemek. Bir carrot'ımız mı var? Ha, değil, yok. Ah! Burnum yanıyor. Bir dakika. Abi yere attım. Olamaz. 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 Kesinlikle hayır. Abi su ne ara 80-89 falan oluyor? Yemek yiyince falan mı oluyor acaba? Allah Allah. Buraya da bakmanın yararı var. Bunun benzin 36. İnsan benzin fuller. Fakirler. Hadi ben de oynayacağım. Ben tamirciyim abi. Ne oluyor lan oyuna? Ha orada kayıyormuşum. Dedim ne oluyor lan? Geber. Ben de deliyim. Uf, balta mı fazla vurur, çekiç mi? Bence balta daha iyi. Ama bilmiyorum, Allah'a emanet. Bakalım bu kaç? Aa bu iyi, 60 gidiyor. Rıfkı. Yeni Rıfkı buldum. Yeni Rıfkı'yı buldum. Yeni Rıfkı'yı buldum. Yeni Rıfkı. Yeni Rıfkı. Ne yaptım lan? Yeni Rıfkı'yı buldum. Dur burada. Ha? Ha bu olmuş. Al bunu. Al bunu. Buna doldur. Şimdi alınıyor mu? Alınmıyor. Çok iyi. Rıfkı kusura bakma Rıfkı. Ben bu arabayla devam ediyorum. Sen de yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Aga anılarımız var. Yürü git lan. Şerefsiz. Bu arabayla yoluma devam ediyorum. Bu araba bir dakika. Evet. Düşündüğüm gibi. Abi ben her yeri gezmek istiyorum. Su, yemek, her şey almak istiyorum. Abi. Benim tabancalarım vardı. Aynen 2 tane. Bunu al böyle abi. Koy. Buraya çıkar bunu. Al bunu. Buraya koy. O 5 mermi. İyi, bana yeter. Job var. Aa bu ne lan? Kobra. Polis vest. O ses neydi la? Arkadaşlar Unturned ilk seriyi çekiyordum. Önüme bir boss çıktı. Koskocaman zombi. Tarıyorum ölmüyor. 2 tane silah bitirdim üstünde, ölmedi, sonra ben öldüm. Bunlar yemek mi la wheat? Golden vegetable. Aynen bu yemekmiş. Oha 85 oldu. İyi. Polise de girdim. Abi kurduğum cümle, polise de girdim. Oh. Sıra sana da gelecek. Oh. Donut. Geber.
Şerefsiz ya, çok damage atıyor. Heh. Mısır. En sevdiğim yemek zaten. Lekut ne la? Candy bar. Ekmek. Butcher knife. Oha! Hangisi çok vuruyor acaba ya? Neyse biz deli gibi ortalıkta meat knife'la gezelim. Bunu çıkar. Aynen yere attık, çok güzel. Elime deli gibi geziyorum. Mundo gibi ortalıkta geziyorum. Fırlatacak. Abi hava niye bu kadar şey ya? Acaba şey diye mi? Cana yer yap. Inventory bir tane. Abi 2 tane yapacak kadar vardı, Allah Allah ya. Ben yapmayı bilmiyorum herhalde. Hava düzelmedi yine. Akşam oldu diye mi? Allah Allah. Büyük ihtimal ondan abi. Bu ne ya? Bu hava ne? Aynen akşam oldu diyeymiş. Baksana. Her yerde siyah olur. Burada kırmızı abi. Burada ne var? Brick. Tuğla. Helmet. Metal scrap. Ne bakıyorsun lan? Gel çıkışa. Şerefsiz korkutuyor. Abi burası ne böyle? Ben burayı hiç uğramayacağım. Arabaya bak. Senin baban da mı arabaydı be? Bir kornaya bassam öldüm. Öldüm arkadaşlar. Tek kornama bakar abi. Direkt ölürüm. Tek bipime bakar. Tek bip. Burası çıkmaz yol değil mi? Aynen çıkmaz yolmuş. Yanlış girdik. Çarp. Çarpmadım. Profesyonel şoför. Yeah. Bu bölümün ismi tek adam ne olsun lan? Bölümün ismi susuzluk giderici 2000 olsun. Burası yol mu? Yok, tren yolu orası. Abi bu ne ya? Harbi harita bu kadar küçük mü? Biz bu tarafa baktık ama onun bir arka tarafına bakmadık. Nasıl yani, nasıl cümle kurdum mal derseniz haklısınız. Başladığım yerin arka taraf ama oradan geçilmiyordu ya. Allah'ım harita çok küçük ya. Her yeri gezdim, bitti mi şimdi abi? Bu kadar mı? Allah Allah. Yani benzinciye gideyim bir akıllarını alayım. Orada bitireyim abi. Yapacak bir şey yok. Bu bölümün ismi susuzluk giderici 2000. Ah, çarpıyorduk. Drift yapmak istiyorum ama olmuyor. Bana düz mü yardıracak? Böyle düz yardıralım bakalım nereye çıkacağız abi. Aa, benzinci mi bura? Aynen herhal. Herhal meylal zındık mındık. Vaa! Korktum. Orospu çocuğu. Oh, orospu çocuğu yedi beni. Sen de geber amına sok. Kafa attı la bana. Bildiğin kafa attı oğlum. Bu ne lan? Gel buraya seni. Sen bize mi yapıyorsun? Şerefsiz ya, sen bize mi yapıyorsun dedi gitti. Ayarlar da. Full Rıfkı'ya. Rıfkı kutsal. Rıfkı benzinin 87. Rıfkı benden çok yemek yedin, hadi iyisin. Gözlere bak. Gözlerde neyse ben söylemiyorum.
Ona kanlı mı? Buranın otoparkı da mı yok? Fakirler. Aman böyle koyalım bunu. Şöyle çekelim. Çat burada kal. Hatta bunu da kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İkinci bölüm yakında gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.